اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Шариат китапдан, Фикъгьил Мингьаждан гелдик 52-нчи дарсгъа. نواقض الوضوء, намаз жувунмакълыгъын бузагъан затлар. بخمسة أشياء, беш зат булан бузула. كل ما خرج من أحد السبيلين من بول أو غائط أو دم أو ريح. Адамны эки де авратындан чыкъгъан зат, не зат сюе буса болсун, сийдик, яда гьажат, яда къан, яда ийис, шо бариси де бузадыр. Янгыз сийдик тюгюл, къан чыгъып къалса да бола чы авруйгъанлар. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أو جاء أحد منكم من الغائط. أي مكان قضاء الحاجة. Ай адам ким, къайдан биригиз, масала, гьажат этме барсагъыз деген. Аллагьу Таала шо намаз бузула деп. وقد قضى حاجته من تبرز أو تبول. Башгъалыкъ ёкъ, сув ярав ва гьажат. والغائط, оьзю гъаит деген сёз не сёздюр? Гьали هو المكان المنخفض. Бир эниш ерге айтгъан гъаит деп. وفي مثله تقضى الحاجة غالبا وعادة. Бир къую бар ерде этиле чи дагъы кёбюсю гьажат. Адатда батын. О саялы шогъар гъаит гелсе де къойгъан Аллагьу Таала. Къуранда Аллагьу Таала айтагъанда арив аккуратный сёзлени къоллай. Англашылды? Мисалы, шу бир эниш ерге барсагъыз деген маънада айтып къойгъан. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. Аллагьу Таала сизин намазыгъызны, биригизни къабул этмей, намазсыз болгъан заманда, ай, намазы бузулгъанда, намаз жувунмай туруп деп гьадис бар. فقال رجل من أهل حضرموت. Ол заман бир гиши айтды деп айта, Пайхаммар алайгьиссалам шуну айтгъанда: ما الحدث يا أبا هريرة؟ Шу гьадисни гелтиргенде Аби Гьурайрат, Пайхаммар айтды деп, бир гиши сорагъан: не затдыр намазсызлыкъ деп айтагъан зат недир, гьей Аба Гьурайрат дегенде, قال: فساء أو ضراط деген. Ел чыкъмакъ, шону къарагъан къатда. Ел чыкъмакъда шу намаз бузула буса, сув яраву чыкъмакъ, гьажатын этмек дагъы да бек бузула. وقس على ما ذكر كل خارج من القبل أو الدبر ولو كان طاهرا. Шугъар ошат дей. Адамны авратындан алдындан яда артындан чыкъгъаны бары да зат, гьатта бола чы сюелчен, сав хурт чыгъа ала, яшларыныкинден бола, уллуларында боладыр авруйгъанланы. Не зат буса да чыкъгъан зат шо намазны бузадыр деген. Экинчиси дагъы намазны бузагъан: النوم غير المتمكن. Юхламакъ, мекенли кюйде юхламагъан деп айта. Масала, арив ювунуп, аттагьиятда олтурагъан йимик олтурагъан кюю бар. Шолай мекенли олтурмай ятып юхласанг, яда таянып юхласанг, шо вакъти бузула. والتمكن, мекенли олтурмакъ деген зат не затдыр? أن يكون جالسا ومقعدته ملتصقة بالأرض. Оьзюню, ай, гьажатын этеген ери ерге явушуп олтурса, шо вакъти мекенли олтургъан болур деген. وغير التمكن أن يكون هناك تجاف بين مقعدته والأرض. Ай, ерге тийип олтурмай, масала, жонжоюп олтургъан, яда оьре туруп таянгъан бошлукъ болса, шо вакъти шо мекенли олтургъангъа саналмас. Масала, гьали маршруткада олтургъан адам, шо мекенли олтургъан адам. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نام فليتوضأ. Ким юхласа, намаз жувунсун деген. وأما من نام على هيئة المتمكن, амма шо мекенли, шо тамалын арив салып арив олтурса, فلا ينقض وضوءه، لأنه, шо адам намазы бузулмас. Неге тюгюл эсе, оьзюнден бир зат чыгъа буса, шо мекенли олтургъан адам биле деп айта. Билер эди. عن أنس رضي الله عنه قال: أقيمت الصلاة والنبي صلى الله عليه وسلم يناجي رجلا فلم يزل يناجيه حتى نام أصحابه. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалам бир гиши булан баягъы хабарлай къалды деп айта. Огъар адамлар къарап, къамат намаз болду деп айта. Огъар адамлар къарап, токътай, токътай, токътай туруп, юхлап къалды дей. ثم جاء فصلى بهم. Сонг гелип Пайхаммар алайгьиссалам олар булан намаз къылды деген. Ону булан айрыча хабарлай болгъан бир гиши булан. Шо асгьабалар да баягъы олтургъан кюйде юхлагъан, гелип, гьа, намаз къылайыкъ дегенде туруп асгьабалар къылды деп айта. كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ينامون ثم يصلون ولا يتوضؤون. Олтургъан кюйде юхлай эди, сонг намаз къыла эди, намаз жувунмай эди деп айта. Яхшы. وواضح أنهم ناموا, шундан англашыла, олар юхлагъан, جالسين, олтургъан гьалда, على هيئة التمكن, мекенли къайдада. لأنهم, неге тюгюл эсе, كانوا في المسجد ينتظرون الصلاة, намазны къаравуллагъан адам ятып къаравулламажакъ чы Пайхаммарны алдында. وعلى أمل أن يقطع حديثه صلى الله عليه وسلم. Булар бары да къарап тура дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьали, гьа, шондан сёйлеп битсе, геле алажакъ намаз деп, о саялы намазын бузмагъа кюй ёкъ дей, ятып юхламагъа. فجأة, хантавдан, хабарсыздан, ويصلي بهم, намаз къылма бола дей. О саялы оланы намазы шолай мекенли юхлагъан деп айта. Уьчюнчюсю, زوال العقل بسكر أو إغماء أو مرض. Намаз бузула къачан? Адамны гьакъылы тайса, сюйсе эсирип, яда буса къагъ болуп, яда буса авруп, яда буса жынгакълашып. Неге? لأن الإنسان إذا انتابه شيء من ذلك, шулардан бириси болса инсангъа деп айта. كان هذه مظنة أن يخرج منه شيء, бир зат чыгъып бола шо арасында, оьзюнден ел, башгъа, من غير أن يشعر, оьзю билмеген кюйде. Адам билмей чи не болгъанын о вакъти. وقياسا على النوم, юхугъа урушдуруп, لأنه أبلغ منه في معناه. Шону юхудан да, юхлагъан адамдан да бир башгъалыгъы да ёкъ дей, шу башы къагъ болгъан адам. Оьзю не этегенин билмей, шолай бола чы дагъы да. Шогъар урушдуруп, шонуки де бузула деген. Дёртюнчюсю, لمس الرجل زوجته أو المرأة الأجنبية من غير حائل. Къатынына тиймек буза деген. Сюйсе, ят къатынгиши болсун, башгъалыгъы ёкъ. Пердевсюз, ай, прямой шу къолунг ачыкъдан тиймек. Амма носки булан тутсанг яда перчатка гийсенг, бузулмай. فإنه ينتقض وضوءه ووضوءها. Эккисиники де намазы бузула. Тийген адамны ва тийилген адамны. والأجنبية, ят деп айтагъан къатынгиши кимдир? هي كل امرأة يحل له الزواج بها. Гьар къатынгиши оьзюгер гебин къыйма ярайгъан. قال تعالى, Аллагьу Таала айтды, في بيان موجبات الوضوء, амма жувунмакъны борчларын айтагъанда, أو لامستم النساء, яда сиз къатынлагъа тийген заманда намаз жувунугъуз деген. Бешинчиси, مس الفرج من نفسه أو من غيره. Гьатта оьзюнгню санларынгдан сени авратынга тийсенг, намазынг бузула деген. Башгъа ерлеринге тийсенг бузулмай чы, авратынга тийсе бузула, яда башгъа адамны авратына, сюйсе гиччи яш болсун, башгъалыкъ ёкъ. قبلا أو دبرا, авратыны алдына яда артына. بباطن الكف, не ери булан тийсе бузула? Оьзюню къолуну аясы булан, ич ягъы булан. Бармакъланы ич ягъы булан. والأصابع, бармакълар. من غير حائل, пердевсюз. Гьали, масала, яшланы бир-бир къатынлар бола. Къолумну аркъасы булан жувуп къойма яраймы деп бола. Ярай. Яда къолуну юмрукъ этип, булай этип, гиччи яшны гётюн жувуп къойгъан булан, шо намазы къатынгишини бузулмай. Бузула къачан? Шу бармакъларын ачып, шу къолуну аясы булан жувса. Яхшы. Гелеген дарс, иншааллагь, охуйбуз. الأمور التي يشترط لها الوضوء. Не ишлеге тарыкъ намаз жувунмагъа? Масала, намаз къылмакъ учун тарыкъ. Дагъы да не затгъа тарыкъ? Гелеген дарс. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.